Belanya kha khamani te kaisa patimung kasawi phekya bisram gonjo thana bai khobjak rong mala amchani kherma kamio chini tiprasa sikli te khoroksa sajing no kotok soro hoi sajing no butharka mutui hanya patimung kaisa kasawi phekya sajing no kotok sori thunai Sima Rani Debbarma class 12 jora poriwi tongo tai saimangka bo nukhungo bini ama babu song nogo kebo kwrwi jorao saringni jorao bo sajing no kotok sorowi thwikha hinui saimaya buma buphachong tamoni bagwi thwikha bongni bwchajak tei borok saimano uchungo bongni bwchajak tamoni bagwi kotok sorowi thwikha bongni bwchajakno kebo khoroksada thunani uskani rwi tong thunani bagwi uansukri tong amo saimano ujung tongo tei moni bagwi buma buphachong bai thangwi malekha choliramni tipromothani president Abir Debbarma bo tei bo saka omontui investigation khalai tongo tamo karonwi Sima Rani Debbarma sajing no bwthanani nangkha kotok sori thwnai nangkha tamo karon tong omoni ukulugo bo kebo badia phone no kok sawi ba kebo badia uskani rijagwi sajing no thwnani uansuka amo joto investigation khaijaknai hinui bo saka ulo investigation ni pore jodi srai khe bini thimani ukulugo dusi kebo manjakha kai bono sasti rwnani bagwi Sima Rani Debbarma ni buma buphachong bai borok kok salaikha. Norok nukhana sali saltam swkang Kerala o chini tiprasa khoroksa sikla sajing no kotok sori thwimani Abir Debbarma mungwi khuani omo thwimani sali saltam ku tabuk haino hai taisa bisram gonjo kherma kamio haino hai chini o bukhukjak sikli Sima Rani Debbarma haino hai thwiju kubui kok sana thangkhai chini tiprasa dophao chung tiprasa amchu dopha chikon chao se thwlemani sana thangkhai salbala riya khoroksa kai mutui haino salburum kurum khoroksa kai sajing no bwtharlai tonglaikha tabuk kok khai mono tamo karonwi thwikha norok nugui mankhana Kerala o kotok sorowi thwnai Abir Debbarma ni case o hwnkai bo bini girlfriend bai bini hamjakma bwrwi bai walalaiwi kok banglaiwi riji nanglaiwi walalaiwi sajing no kotok sori thwikha hinui chwng aro kok tongmani bisingtwi saimangkha kintu chini o bukhukjak thwima jaga o khai tamoni twi thwikha saimaya ku amoni twi investigation khlaijagwi tongo bo thwimani tamo karonwi thwikha amo srai khe saimanani twiwi boboda Abir Debbarma hai kubun borok bai phone ni madhyamdwi kwrwnglaiwi mutui hai thwikha amo naitongnani bagwi ang paithago chini tiprasa sikla sikli tongnai rokno amchwkna sana uchungo norok sajing no hamjakna swrwngdi norok sajing no hamjaknani swrwngdi hinui ang jephuru chini tiprasa rok bisingo mutui hai mangpili kacha phaio afuru no kaisa message rwklango jotono no norok sajing no hamjakna swrwngdi hinui tamoni hingkhai niji no hamjakna swrwngkha je chwng mutui hai katimung no katirwi manani nijini theke kubun no beshi khe hamjakkai kubunsi nini thani kotor wngwi thangnai afurkhai nwng niji sajing no chikon hai uansukjagwi paio jorao no borok rok hamya decision najagwi thango ang mono sana uchungo norok o hamya decision nanani swkang kisa uansukdi nijini future nijini life o nwng tamo aims tong amorok uansukgwi sajing no hamjaknani swrwngdi nijini life no nwng sajing no enjoy khainani swrwngdi tamoni bagwi kubunni twiwi kubunni bagwi nijini jaan no mutui haikhe tek rwnani amtui hairok ta uansukdi amchu kok sawi no ang ani video no ma pari sinai norok ani video chajak khaiba mutui hai tebo kotor video nainai uchukha ani channel no subscribe khai di।